N ŋa a fo Essa Faal le ma, n maŋ a fo TRRC ma. Essa Faal maŋ ke TRRC ti, a baraka te a la, a daraja te a la. Puru bankoo bee la institution, wo bee la kuwo ye ke ate taa ti. Wo baraka te a la. N maŋ TRRC la kuma fo, n maŋ victims la kuma fo. Victimsolu, Jara, moo maŋ ke victim ti bankoo kaŋ ka tambi nte Modu Sabally la. Yaya Jammeh ye n soroŋ ne, a ye n toora. A ye n na wuluulaalu toora. N baadiŋo, Momodou Sabally, a fanaŋ fintita le koteke ka kuwolu senendi a ye miŋ fo Essa Faal la kuwo to. Ali se n follow Instagram, Give Thanks TV 1, Facebook, Give Thanks TV, wo bee le ka naa. N baadiŋo, ali niŋ baara, Give Thanks TV le murunta naŋ koteke. N be a fo la moo wo moo, ɲiŋ video ye tara waati wo waati, Give Thanks TV ko a be kontoŋ na wo waatoo la. N baadiŋ, kontondiroo booriŋ koolaa jee, n be a fo la ali ye ko ali subscribe, ali ye a like, ali comment. Niŋ ali subscribe ka pare, ali ye a make sure ka a kata belendiwo meŋ ka tara jee, n baadiŋo, ali ye a maa ka a press. I be a je la video jolonta waati wo waati, n baadiŋ, niŋ i maŋ ke moo foloo ti, ite ke la moo labaŋ ti meŋ be video juubee la. Komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, Momodou Sabally, miŋ keta former Secretary General ti nuŋ, maanaam ate le ye tandiroo ke, walla a kumata kuwolu to miŋ be dendiŋ Essa Faal la kuwo to koteke. N baadiŋo, waati tambita ŋa tandiroo ke nuŋ jaŋ ka a je ko, maanaam, rumorsolu be finti kaŋ miŋ ye tandiroo ke ka a je ko Essa Faal lafita a fansuŋ political party le loo la. Wo kamma la, hani Give Thanks TV faŋ, Talk to the Nation, niŋ ali ye a saajee ali be a je la, moolu ye i la opinion fo, miŋ keta i la miiroo ti, i ye meŋ je Essa Faal la lafoo ka ke president ti Gambia bankoo kaŋ. Maanaam niŋ ali ye a saajee Give Thanks TV, Talk to the Nation, ali be a je la, wo bee maŋ moolu sii jaŋ. Miŋ ye moolu sii jaŋ, Momodou Sabally, a ye kibaaroo jindi Essa Faal la kuwo to. Komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, waati tambita Momodou Sabally ye a la opinion fo miŋ keta a la miiroo ti, a ye meŋ je Essa Faal la kuwo to. N baadiŋo, Momodou Sabally kumata ka a tandi ko Essa Faal lafita TRRC la darajoo le use la, ka a fansuŋ political party form, aniŋ kuma jamaa miŋ niŋ wo siifaa mununta. N baadiŋo, moo jamaa fanaŋ fintita ka kuma jamaa fo kuwo ɲiŋ to, jamaa ye Sabally la kuwo ɲiŋ kidimandi, ka kuwo ɲiŋ support, jamaa fanaŋ ye Sabally la kuwo ɲiŋ bayi, ka kuwo ɲiŋ jalayi. N baadiŋo, n naata a je Momodou Sabally fintita King FM la kibaaroo to, a ye kuwolu doolu senendi ka a tandi ko, maanaam, Essa Faal maŋ wo semboo soto ka ke TRRC ti. Niŋ a ko Essa Faal, a maŋ a fo TRRC. N baadiŋo, Momodou Sabally ye a tandi ka a je ko, niŋ victimolu ko i ɲanta ke la ɲantoo soto le, wo mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko victimolu la right le wo ti. Niŋ i naata a juubee, ate jumaa le gana keta victimoo ti ka tambi ate la? N baadiŋo, anduŋ Sabally ye kuwo doo fanaŋ tandi ka a je ko, maanaam moolu minnu ka diyaamu, a maŋ tara wolu jaabi la de, aniŋ kuu jamaa meŋ be dendiŋ wo fannaa la. N baadiŋo, Momodou Sabally ye a tandi ka a je ko, maanaam, Yaya Jammeh, ate te a fo la Yaya Jammeh maŋ moo faa ke walla a maŋ kuu jawoolu ke, n baadiŋo. N te kumoo seŋ la ɲiŋ fannaa to de, n be wo kibaaroo tandi la miŋ keta Ebrima Jatta niŋ Lamin Sanyang ka miŋ joloŋ King FM. N baadiŋo, kayiroo kanoo fo fawo Gambia bankoo kaŋ, n te diyaamoo seŋ la Momodou Sabally ye kuwo miŋ senendi wo teemantoo, wolu fele, a ka naa play. Ali subscribe, ali ye a like, ali comment, ali ye ali la opinion fo, ali ye miŋ je wo kuwo to. Hello, Sabs, live King FM Radio 94.7. Abaraka, ŋa i soto programoo to ɲaameŋ koteke. Thank you, Mr. Jarra. Good, Sabs. A ka munta, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kumakaŋo fo, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ waati kono kucoo kumata i nooma social media, miŋ ye a loŋ ko moo jamaalu bi jee faŋ, i ye Lord entrenched position, Lord laa bambandiŋo i ye wo le taa, ka a maŋ Jarra la nuŋ faŋ, i maŋ ɲaŋ ka kuma fayi nuŋ Essa Faal kaŋ. Muŋ ne ye a tinna i ye kumoo fayi Essa Faal kaŋ? Jarra, n be meŋ foloo seneyandi la, ŋa kumoo meŋ fo, ŋa a fo Essa Faal le ma, n maŋ a fo TRRC ma. Essa Faal maŋ ke TRRC ti, a baraka te a la, a daraja te a la. Puru bankoo bee la institution, wo bee la kuwo ye ke ate taa ti. Wo baraka te a la. N maŋ TRRC la kuma fo, n maŋ victims la kuma fo. Victimsolu, Jarra, moo maŋ ke victim ti bankoo kaŋ ka tambi nte Modou Sabally la. Yaya Jammeh ye n soroŋ ne, a ye n toora. A ye n na wuluulaalu toora. Wo bee keta le. TRRC victimolu, i ɲanta tooɲaa soto la le, kiliŋo ɲanta sabati la le. Bari Essa Faal, nte ko a la dookuwo maŋ te ɲaaboo. Kaatu a la dookuwo kono a ye fasanfansoolu ke jee le. Moolu naata wo commissionoo to, i ko Yaya Jammeh le ye instruction dii i la, i ye kuu jawoolu ke, Essa ko i ɲanta taa la kiitiyo la le, n sonta. Bari Fatou Bom Bensouda, because wo mu a baadiŋo le ti, aniŋ wo ye dookuwo ke. Victimoo le siita wo to, a ko Fatou Bom Bensouda ye itolu la human rights abuse. A ye i soroŋ. Essa ko a ye ko no, Yaya le ye instruction le dii a la. Fatou Bom Bensouda, wo le fisiyaata moo doolu ti meŋ ka munta ko Kabba Bajo baŋ. Wo le fisiyaata wolu ti, Jarra. So this is my, nte la korosiroo le mu wo ti, Jarra. Jarra, i nana ye a moyi le nte ye TRRC attack? N nana maŋ a ke. Ŋa naa maŋ a fo ko victimoolu maŋ ɲaŋ na tiliŋo soto la. I never did it. Ŋa kumoo meŋ fo wo le ko Essa Faal, a kana loo le politikoo la pour presidential candidate. A kana wo le ke, daliiloolu le be m bulu mennu koyita. N ko, Essa maŋ ɲaŋ na duŋ na politikoo kono saayiŋ, TRRC dookuwo faŋo maŋ kumfaa foloo. Niŋ Essa katabata, a sariyaatoo dunta politikoo kono, a be a tinna le moo doolu ka a tuumi meŋ na, doolu be a je la ko tooɲaa leŋ, i be a la dookuwo le niŋ politikoo sujindi la ɲoo la, aduŋ wo maŋ ɲaŋ na ke la. Niŋ wo keta doroŋ, woto Essa faŋo le be victimoolu mantoora kaŋ. Kaatu mennu si kumoolu siti ka kata, i be a fo la, Essa ye a la faŋo la ɲiŋ bee politikoo leŋ. Wo maŋ ɲaŋ na kata la TRRC la dookuwo. Bari aniŋ ko Essa na safeeroo to, nte ɲanta a muɲa la le domandiŋ, a ye i batu tooɲaa to, a ti naa duŋ politikoo kono. Niŋ a ye a ke saayiŋ saayiŋ, TRRC la dookuwo maŋ baŋ, a be kuwolu manindi la le. Bari ŋa Essa le fo, m maŋ TRRC fo, m maŋ victim fo, m maŋ TRRC la dookuwo condemn. Essa, ŋa meŋ fo a la, i lamoyi Jara. Yes, sir. Go ahead, please. I bota FIFA le karaŋ na almost 3 years, 3 minutes, i be n kajafi la. Batu ŋa na kumoo seneyaandi. Ko nte moolu Sabally, Kadi Jammeh Maa Bintu niŋ Landing Binta Njie Sida Mamadi, ŋa meŋ bee fo Essa Faal la kuwo to, m be sabatiriŋ wo to, n te a faliŋ na. Bari m maŋ tara victim la, m maŋ TRRC kajafi. Victimoolu, niŋ i ko i lafita tiliŋo la, i lafita compensation la, i ɲanta a fo la le. Niŋ i ko i lafita justice la, i ye a ɲantoo soto le pour ka a fo. Victimoolu, ŋa i horoma le, ŋa i buuɲaa, kaatu nte faŋo mu victimoo le ti. Nogoy Daa ye a loŋ, i lamoyi Jara, i lamoyi, you have to listen to me. Oh, go ahead, sir. M be i lamoyi la. Nogoy Daa niŋ Fatou Camara ye a loŋ ne, moolu Sabally te i dooyaa la, a te i la kuu dooyaa la, a te i la ɲantoo nakari la. Haasidiyaa le be sabatiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. I ka meŋ na kuwo karaŋ, n te a too fo la, haasidoo lem. Doo fanaŋ diyaamuta radio to, haasidoo lem. Jara, Landing Kinti Baako, sikoo dunta sondomoo meŋ to, joosiroo te a bo la. N te i jaabi la, n te i la kuma kummaayandi la. Bari a ɲanta n na le, pour victimoolu, ŋa a fo i ye ko, n maŋ i fo, n maŋ i kajabi, n be i fee le, ntolu bee mu victimoolu ti. Bari Essa Faal maŋ ɲaŋ na TRRC taa la, a ye a ke politique jooraŋo ti, TRRC maŋ baŋ, a ka taa UDP Yaaya kompiŋolu kiliŋ kiliŋ, a ka a fo i ye Ousainou Darboe kotoota le, ali a faayi foɲo, ali naa nte kanti ka naa loo presidential election. Essa Faal ye wo le ke, ate ye a loŋ ne n ka meŋ fo tooɲaa le, a kumandiyaa ɲininkaa. Sabs, niŋ i ko TRRC, i maŋ wolu fo, i maŋ victimoolu fo, bari i be Essa Faal le la. Moo si jaahali, i be Essa Faal niŋ TRRC separate la ɲaadii le? Bari after all, Essa Faal be dookuwo la TRRC le, niŋ i ye Essa Faal la dookuwo bayi, a ka munta i ka TRRC la dookuwo le bayi. Tell us, what is the difference? Wala ŋa a miira i fahamuta le, bari bii le faŋo ye TV boŋ ka jitoo ke, a miira i buuroo to. Why are you directing all your comments to me? This is Lamin Sanyang, sir. Jara, ɲiŋ finkita bii, Jara buka tooɲaa fo. Lamin Sanyang naata ko Sabally ko King FM buka tooɲaa fo. Lamin Sanyang ye meŋ fo tooɲaa le, fo faniyaa le? N jaabi de. Ok. N jaabi. Hani, hani. So that is it. Fula la de Essa Faal taa la. Maanaam fo a silata ali la le, fo a ye maanoo meŋ distribute, a ye wo le dii ali la mennu ka diyaamu, m maŋ a loŋ. Essa Faal maŋ ke TRRC ti, TRRC maŋ ke Essa Faal ti. M be a ke kunkiliŋolu la, m be sabatiriŋ wo kalimoolu kaŋ, n te i faliŋ na in 1 billion years. N ŋa meŋ fo nte le a fo. Sabally, moo jamaalu bi jee mennu ye a loŋ ko kuwo ɲiŋ dunta i la. I ye meŋ fo wo le ko moo jamaalu bi jee niŋ wala Gambia jaŋ moo miŋ ye a loŋ ko niŋ i ka Yaya Jammeh jalayi, wala i ka a dooyaa, a la keeɲaa la miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke bankoo ɲiŋ kaŋ, i niŋ wo maariɲolu buka tara noo fulee kiliŋ. Critical example mu meŋ ti wo leŋ Ba Tambadou miŋ ye a loŋ ko a keta nuŋ Minister of Justice ti bankoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ i ko publicly, i nene buka finti ka Yaya Jammeh condemn, wala ka a la keeɲaalu ɲiŋ a ye meŋ ke bankoo ɲiŋ kaŋ, ka wolu bayi bankoo ɲiŋ kaŋ. Wo le ye a saabu kabiriŋ i ye kumoo fo Essa Faal ye, moo jamaalu bi jee i maŋ kontaani baake, i ka meŋ fo wo leŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko hani bii a ka munta i be Jammeh le faasaa kaŋ. I be muŋ ne fo la wo to? Jara, ŋa interview jamaalu le ke. N ye i ɲininkaa Yaya Jammeh kuruyaalu meŋ ke. N te soŋ ŋa a fo i ko a maŋ ɲaŋ na ke la. Ɲiŋ interview faŋo, Jara, i ye a loŋ haasidoo, moo buka ate satisfy noo. Bari ɲiŋ interview kono, m maŋ a fo i ye ko nte mu Yaya Jammeh la victime le ti baŋ? M maŋ a fo i ye Yaya Jammeh ye n toora le baŋ? I nene ye a moyi le ko Yaya Jammeh maŋ moo faa? Hani. I nene maŋ wo fo? I nene ye a moyi le ko Yaya Jammeh maŋ moolu la faŋolu buuti i bulu? N nene maŋ a fo? Bari meŋ ka i dimi wo leŋ, nte ka a fo ko nte niŋ Yaya Jammeh dookuwo ke la, n maŋ dookuwo ke n na bankoo le ye. N ka a fo ko Yaya Jammeh university meŋ loo, n karanta wo le to, ate le ye television o loo, n be continuer le ka wo fo abadan. Jara, n te wuloo kono ɲaa wo ɲaa la, i koyo koyo ma. N be i la kuma fulanjaŋo jaabi la, because n kumoo be koyi la le, i te n forcer la, i ye kuwolu tariya. Ba Tambadou, n ka criticize meŋ na, haa, n ŋa kuntu duni Yaya Jammeh. Ba Tambadou, i ye ko tapalewoo le, saayisaayoo le. Ba Tambadou le commissioner la white paper safee, a ko i ɲanta nte ban la le for life. But the same white paper, a ye Mambury Njie ɲolu tu jee, maa tambi le Yahya Jammeh la assetsolu waati. Tractor 800. A bee tapaleyaata, moo maŋ a loŋ a dunta ɲoo kono, i ye a bee talaŋ talaŋ. Barrow niŋ a la moolu ka naa moolu neenee ko tractor 50. Baa Tambi duŋ, m be a kajati le, m be continuer la a la. A maŋ ke Yahya Jammeh la kuu ti, nte maŋ ke Yahya Jammeh la lawyer ti. Yahya Jammeh, mennu ka a defend, wolu be jee le, Jawara, nte ka tooɲaa le fo. Niŋ i ye Yahya Jammeh la kuwo laa ɲaa koto, ɲiŋ kuu jawoo, m be a fo la kuu jawoo le, wo te a tinna ŋa a la kuu kendiŋo nakari. Bari puru ka a fo Essa, Sabs, puru ka a fo Essa Faal ye a narcissist, puru ka a kumandi wo too siifaa la, is that not bit harsh? Fo a maŋ ke diyaamoo ti miŋ ye a loŋ ko a kuliyaata baake, puru ka a direct to an individual, coming, Madi Jobarteh and others be a fo kaŋ ɲaameŋ. Moo miŋ ye a loŋ ko a ka munta a la daajikoo miŋ ye a loŋ ko wo le be a bulu, wala character meŋ be a bulu, saayiŋ teŋ a ye semboo soto baake. Jawara, i ye a loŋ nte fanaŋ ka Gambiyanolu tooɲee le. Doolu bi jee ka n na Angale kaŋo ka kuliyaa baake. Doolu buka a faham. So, n ɲanta wo maarii, kiliyankoolu mennu buka wo Angale kaŋ siifaa faham. Narcissist, wo le mu fankisandimoo, Essa Faal mu wo le ti, hani a faninkeewolu be wo loŋ na le. Madi Jobarteh wo, wo mu meŋ ti, a maŋ ɲaŋ wo le to, a maŋ a la yaa kanu, a maŋ a faŋ loŋ. Aduŋ suruwaalu ko liga doŋ soko baɲe. You know, dafa ke kaŋ ka denkee ɲaa, Madi mu moo fuuriŋo le ti, n te ate la kumoo jaabi la. Sabs, i la partiyo bota daameŋ, UDP, section of the party, ko ite faŋ, i ɲanta ko finti la doroŋ ka a fo, walla UDP ɲanta finti la le ka i faŋ jamfandi i la kumakaŋo la. Bari niŋ i ye a juubee, influential person ne mu i ti UDP. Niŋ i ye kumakaŋo fo meŋ ye a loŋ ko a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a coocoo siyaata bankoo kaŋ, i ko UDP ɲanta finti la ka i faŋ jamfandi i la kumakaŋo la. Can you confirm that i maŋ ɲiŋ fo UDP too la, and it has nothing to do with UDP? Jawara, it's not my responsibility puru ka confirmation ke, bari m be seneyandiroo le ke la doroŋ. Jawara, i WhatsApp forum, niŋ moo bi naa kandi la doroŋ, ka a fo le n be diyaamu kaŋ faŋo le tooyaa la, moo be saabali, m maŋ diyaamu partiyo tooyaa la. Aduŋ, i ye a loŋ ne, n te prejudice la, et cetera. Bari Jawara, naafikiyaa le be bankoo kaŋ, UDP mu democratic party le ti. N ka kanna waaliyo soto noo le, aduŋ wo le n na partiyo bambandi. N na party leader nana ka wuli la, a ye kumoo doolu fo, party la executive ko hani wonteŋ, buuɲaa niŋ horomoo kono, m bee naata beŋ kaŋ na. Woto niŋ n be fintita ŋa kuma fo, n nana maŋ a fo ko ŋa a fo UDP tooyaa la, UDP maŋ bula a la. Bari Jawara, nte mu citizen le ti first. M mu banku diŋo le ti first, m be party member ti. N na ɲantoo soto, puru n na miiroo mu meŋ ti ŋa a fo. Niŋ UDP nkoolu wulita, i ye nte jalayi, moo 10, moo 10, social media, i ye nte jalayi wo la. UDP la constitution o sonta wo la le, puru nte ye kumoo fo, party diŋ doo ye a fo ko saabali meŋ ko a maŋ correct. N be wo UDP diŋolu bee tentu la, n be i la. So i ye meŋ tandi wo le ntolu la partiyo, Democratic Party le, tooɲaa party le. Niŋ n na moo ye feŋ fo meŋ ye a loŋ ko kuma kendoo le, n be wuli la le ŋa a tandi a la ko i ye feŋ fo i maŋ ɲaŋ na a fo la. N be wo UDP nkoolu, i la family UDP le fayila noo kaŋ, Madi Jobarteh wo naafikoo, aduŋ naafikoo le. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Naafikoolu be tara jahannama ye duuma, Madi Jobarteh ɲol Alqur'aanoo be wo le la. I la, Jawara, you have to listen to my explanations. Okay. Madi Jobarteh ɲol ko UDP ɲanta nte bayi la le, wara i ye n danda la, i lafita n niŋ n na moolu le fayi la ɲoo kaŋ, ɲaa wo ɲaa ye wo je, wo be teyi la le. UDP nkoolu mennu ye a loŋ ko i ye kuma funtindi ɲiŋ kuma to. I ko i la jeeri ɲaa niŋ n na jeeri ɲaa maŋ kiliŋ, i ko m maŋ ɲaŋ na fo la, ɲiŋ fo la, m be i tentu la, m be i jayi la, i ye démocratie le sembentuyaa, i ye a tandi ko ntolu lem tooɲaa partiyo ti, niŋ n na moo la jeeri ɲaa niŋ taa maŋ kiliŋ, m be wuli la le ŋa a fo. Ousainou Darboe, human rights lawyer, human rights defender, a champion of freedom of speech, wo le mu n na alifaa ti, niŋ n kanna waalita social media, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, ŋa Ousainou la kaŋo jaaɲaandi, a baraka Jawara. Janniŋ moolu ka i bula line o to, finally, i ye a miira Sabally, moo jamaalu bi jee, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko moo jamaalu ɲaa ka tara looriŋ i kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, wala moo jamaalu bi jee i ka wolu inspire, wala i ka lafi, i ka meŋ ke puru i ka liwoo ke. Bari i maŋ kontaani baake puru ka a je ko personal attacks, miŋ ye a loŋ ko wo le ka kuma fayi moo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko personally, i niŋ moolu teema on social media, they are not the least impressed. I maŋ kontaani wo taamandiri ɲaa la. Muŋ ne ye a tinna jamaalu bi jee, you don't debate? I buka debate landi based on kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ taabuloo kaŋ. Bari i ka meŋ ke wo lem, i ko i ka moolu la personality, i ka wo le attack. Jawara. Yes, sir. Niŋ i ye a je ite faŋo be nte interview la, wo n ka meŋ ke wo le ye a tinna, i ye a loŋ ne ko m buka moo ɲaaboo kiira, m buka moo jaa kolo jiibee, n ka tooɲaa le fo. So nte te wo bula la, m maŋ Essa Faal neŋ, m maŋ a wuluu ɲaa fo, moo wo moo be a tambi la, n nana maŋ a neŋ, n nana maŋ a fo ko a niŋ musuloo ye i laa, n nana maŋ a la family kajabi, Tangara ɲol, n nana maŋ moo neŋ. Niŋ i ye kuu kodiŋo ke m be a fo la le. I ye a loŋ Jawara, ali tolu santo dindiŋolu, ali ka sila ɲiŋ urban elites la le. Nte ka wuli le ŋa i tenkereŋ, tooɲaa kaŋ nak, n te i neŋ na, n te i lasili neŋ na. Moolu ka sila, bari Ba Tambadou, Madi Jobarteh wo naafikoo, Ba Tambadou ye kuruɲaa meŋ bee ke jaŋ, a te haaɲi la puru ka Ba Tambadou criticize. Santo dindiŋo deŋ, a maŋ ɲaŋ a faŋo to, a la lasiloo maŋ a ɲaabo, a te a ke la, nte Modou Sabally, moo meŋ ye kuu tilimbaloo ke jaŋ. Niŋ duniyaa bee ye i teyi, nte be wuli la le ŋa a fo, hani kiyamaroo te tee la jee. Baraka baake Modou Sabally, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ waatiŋ kono coocoo be kumakaŋ nooma social media, i ka a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko Essa Faal, a ye kumakaŋolu fo, a ye wo le ke moo jamaalu maŋ kontaani de, i ka a mu Essa Faal, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko dookuu kende, a ye wo le ke TRRC ye. Bari Sabally, ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka a maŋ TRRC fo, a maŋ victimoolu fo, a be Essa Faal, a be wo kuŋ kiliŋ ne la.